Hapung hatai timatisha belakeno khorang chiriglaja tiprasha lukuro tamuhunke shalbrum brumno tiprasha lukuro thangi thangani bagi hayakeba bubagrani khorang baino bubagrani mukpino supungnani bagi tiprasha lukuro tabuk hengke kami amchai greta tipralen hayakeba tipralen bagino khorang tisalai tongmani abo haikeno mangklika soi phaika tiprasha siklarokni sengkrak hayakeba o tiprasha siklarokni bisingtingo tiprasha lukurokno phiok mungdinai hayakeba sakni manthai sok thairokno teiwasa kiklitibnani bagi oba haikemangno salbrumbrumno tiprasha lukurok amchai krengdino hatai hapung ikhok mano teino tini khorang tisalajak o hatai hapung tinai liya yakung yathe juta krikheno tiprasha rokno phioknani nei kami amchai berai jak tabu bubagrani sengkrak hayakeba o bubagrani sengkrak rokni bisingtino tiprasha lukurok thangjaknai ni amchaini lukutong kosong tongnai rok tabu wanchoklaijak hayakeba o amchaini lukutong kosong tongnai rokno boba haike kokti nai hayakeba boba haike kokti sanai oborokno borok tini lukurokni thani message rimani lukurokni thani khobor rimani obono ongkha tiprasha rokni laibuma suijaknai hai hinino tini o tiprasha siklarok kami amchai berai laimani mangkli rok ba sawoino phayo bubagrani ok samani bisingti hai hini bahino o lukurok sawi thnarika o amchai berai ni rok Kecak kufur tahan di dofang mathanani Taku kukuk song pai bagi tanca himlai nani Kecak kufur tahan di dofang mathanani Taku kukuk song pai bagi tanca himlai nani Pai bagi taku song pai bagi bukuk song Janori kalaye curi himlai nani Pai bagi taku song pai bagi bukuk song Tansani mario curi himlai nani Ifurahani habu bagra O senjatanu ring hari tanggo O pai thangni sababu pasanani haide baya song haide Tiprasano muthanga bagai beskang basa phai kya bubagra sini bubagra sini bubagra